good. Find some much of it. Er þetta ekki svona, er þetta komna? Er þetta ekki til þess að gera það í kjöldina? Gefur manninu verulega gott klapp. Megum við hjálpa okkur að henda með yfir bara? Já, þið með hjálpa honum að hjálpa okkur að henda með yfir. Mathíu, hvað gerðið? Ég missti stýrið, fóru reimin af. Sama vanda og herjum á mig í dag. Þetta var ógeðslega gaman. Þetta var fyrsta veltan í Þórðaru. Aldrei ótti áður. Nú ég orðið klaufið sem hinir.